was ตัดสินใจง่ายที่สุด either go back to Wisconsin with my tail between my legs กลับขึ้นไปเวลาเขาอยู่วิสคอนซิน and show my parents that nothing happened with my move บอกพ่อแม่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น or show them that I could change myself and who I was back then คอยพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคน and make something of myself หรือว่าเฮ็ดให้เป็นคนที่ตัวเองที่จะพยายามที่จะเป็น so I came up here for the wrong reasons ความมานี่มีเหตุผลที่ผิด I had this big empty spot in my heart บัดข้อยรู้สึกว่าข้อยเห็นแนวนึงต่ำใจข้อย and I was partying มื้อนึงข้อยไปงานลาตรี and my neighbor invited me to come to his apartment เพื่อนบ้านข้อยเชิญข้อยไป This was about 17 years ago ประมาณ17 ปีผ่านมาแล้วเนาะ and I just figured I'd go up there and hang out and จะ get พู in ดถึงว่า trouble ลองไปลองเบิ่งไปเล่นอยู่หันจะเล่นน้ำมูซื่อ instead แทนที่ว่า we had discussions แทนที่ว่าจะล้มกัน and talked about เว้าเรื่อง what was going on with me. He knew something was wrong. เว้าเรื่องข่อยนะว่ามีหยังเกิดขึ้นในชีวิตของข่อย And I decided to just actually open up to someone แล้วข่อยก็เว้าให้คนหนึงฟัง and told him about the stuff that was going on with me. บอกเรื่องของข่อยว่าให้คนฟังผู้นั้น And it was nice to have someone to actually talk to listen. ดีได้ที่มีคนอื่นฟังเฮาเนาะ And at that point, ในเวลานั้น I kind of knew where this was going. ในเวลานั้นข่อยก็ฮู้อยู่ว่าเขาสิไปจังได๋ He invited me to church. แต่ว่าเราเชิญคนไปโบสถ์ And I was like, I don't know, but I have nothing to stop me. เด้อสิเฮ็ดจังได๋สิไปโบสถ์จังได๋นี่เปิดสิเฮ็ดจังได๋ได้ก็ไป So, yeah, it was like a little over 16 years ago, ประมาณ16 ปีผ่านมาแล้วเนาะ I visited his church. ไปยามโบสถ์ตัวนึง It was brand new. It was in Wake Park. โบสถ์ใหม่ๆอยู่เวทพัก And immediately I felt loved for the first time in a while. เคยรู้สึกว่ามีความหักในโดนที่สุดที่บ่เคยได้รับความหักนั้น The guys I met there คนที่เคยพบผู้นั้นน่ะแม่น embraced me and didn't judge. เห็นเว้าให้ค่อยดีแล้วก็บ่ได้ตัดสินค่อย They invited me to go out and have fun without เชิญค่อยไปเล่น alcohol and other เชิญ things. ไปเล่นบ่ได้กินเหล้าอย่างได And I was having fun. ม่วน For the first time in like 15 years, I was having fun without ม่วนขนาด15 ปีบ่เคยมีความสุขแบบนี้ negative things. It was all positive. So then, anyways, so I kept going to church. ไปโบสถ์เลยนี่นะเริ่มต่อมาไปโบสถ์ Immediately, it was the worship more than the pastor. I tell him this all the time. I still see him every once in a while. I say it was the worship เดี๋ยว that นี้ got ก็ me. เห็นอยู่ว่าไปโบสถ์ไปนั่นก็ยังเห็นเราอยู่ผู้นั้น And I looked forward every week to going back and worshiping the Lord. มื้อใดก็อยากไปภาวนาอธิษฐานหาพระเจ้า The music was amazing. เพลง It นี่คักขนาดเพลงนี่คักหลาย made me feel plugged into Jesus. รู้สึกว่าติดต่อกับพระเจ้า And after just months of going and spending time with these guys, อยากไปโบสถ์เป็นเดือนใส่เวลานั้นพวกเขามันรู้สึกว่า I would say I decided to give myself to Christ permanently and show หลั everyone. งจากนั้นเดือนนั้นก็ยกมอบตัวเองให้พระเจ้าหมดเลย And I think between the worship on Sundays and the small groups with these guys, they were teaching me เฮียนไปภาวนาอธิษฐานแล้วก็เฮียนอีกมีอีกหอ
ให้มีแต่ผู้ชาย That I didn't need to find love in other places. I could find ก็ต้อง love ไปซ่อหา in ความหัก Jesus ที่ใส่อีกเบิดเลยนอกจากความหักมาจากของพระเจ้า and felt completely fulfilled. หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบเลยความหักนั้น So December 2003, เดือน12,203 I went ahead with it, got baptized, ก็ตัดสินใจมอบให้พระเจ้าแล้วก็แบปไทซ์เลยนางบาปเนาะบัพติศมา and yeah, I started plugging myself in wherever I could. Every Wednesday night, พระเจ้าเลยเมื่อไหร่มีเวลามันคุณก็ไป I did youth group for like 10 years. ไปน้ำมานาคณะอาณาพ่อกันนาสาวนุ่มประมาณ10 ปี I did small groups with men that held me accountable. ไปน้ำพวกผู้จันผู้ชายทุกกัน I did life with a community of people from that church. ช่วยทุกอย่างที่จะเห็นได้ในโบสถ์หลังนั้น We ate together, prayed กิน together, น้ำกันภาวนาอธิษฐานกัน we lifted each other up. ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน We were transparent with each other. เปลี่ยนซึ่งกันและกันอีก And that family kept me from going back to Wisconsin because it was the most love I felt in a long, long time. ครอบครัวอยู่ในวิสคอนซินนั่นเองให้คอยรู้สึกความหักหลายที่คอยไม่ได้รับมาโดนนานแล้ว Then the church separated. หลังจากนั้นก็โบสถ์ก็แยกกัน I was down เศร้าอีก and hurting, เจ็บอีก but trusted in Jesus to get me out of it. วันนี้ก็บ่อยากเริ่มเสือพระเจ้าอีกปานใดหลังจากนั้น I was still doing small groups, มาเสียงเยอะก็ยังไปหาเฮ็ดกลุ่มน้อยๆอยู่ reaching out, even sometimes just going fishing and talking about Christ in the middle of the lake. เรื่องพระเจ้า Then I just kept reading this. The same scripture keeps coming back. Is actually อ่านพระคัมภีร์ Proverbs. ของพระเจ้านี่ I think it's กลับขึ้นมาในสมองของเรา 27:17. Iron sharpens iron, as one man sharpens another. คำสุภาษิต And I always go back to that because it was those guys that kept me from making หลังจากนั้นก็กลับไปคืน bad choices and focusing on ultimately my relationship with God. กลับไปคืนเพื่อว่าจะตั้งหน้าตั้งตาต่อพระเจ้า So I guess no matter like everything that happens, every struggle, you can always. Oops. You can always focus that God's going to lift you up, and there's going to be guys there to hold you accountable. Then, after the church thing and my relationship with God was getting stronger again, more bad stuff happened. I ended up getting a divorce. But I moved on. Ultimately knew God was in control. Spent a lot of time with Him. And so then through something bad, something good happened. เมื่อเวลามีดีความซัวก็ติดตามมาเห็นความซัวความดีก็ติดตามมา I was just kind of by myself for a year. อยู่ผู้เดียวมาปีนึงนี่แหละ My friend Willie, his son passed. my friend หมู่ข่อยวิลเลียมลูกชายเราตาย And because of that bad thing that happened, I met someone. สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น She's been amazing. God-fearing woman that I love very much. สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นแต่สิ่งดีก็มาคืนมานอกก็ว่าคือผู้หญิงผู้นี้ได้มีความ
ความดีในชีวิตของข่อยฮักเขาหลายที่สุด I thank God every day for ข่อย her. ขอบใจรับที่ว่าเขาส่งมา And she's not me this time. This time. Anyways, โอเคไม่ได้ร้าย because everything happens, even if it's bad, if you put your faith and trust in God, ultimately something amazing will come out of that bad. And so meeting everyone here. Well, ultimately, I got a new family here. ได้มีครอบครัวใหม่แล้วเนี่ย And I just thank God every day for them. ข่อยขอบใจเพราะว่ามีเขา And I just want to ask everyone, if you feel like you're ถามว่าพวก by yourself, ว่าพวกเจ้าอยู่โดดเดี่ยวนะ reach out to a brother, โซ่ขาพี่น้อง reach out to one of your sisters or your friends, หมู่คู่ and then just ask them to pray with you. มาร่วมกันภาวนาอธิษฐาน God will do the rest. เพราะว่าหลังจากนั้นพระเจ้าสิจัดการเอง Amen. เอเมน Amen.